Office tang ruina kasiamh kaimei, aniu tuang council rui kasiamh kaimei tuang pary ha, aniu hu khou hylouna naina bammei, godly masculinity, understanding the unique role of man in the church and society. Rav ta thaymei gaanvmei khat swmei tuang gun ta, aniu tuang church khou, akhatni aniu tuang society khou bai tap tapmei thou ti nai e twmei ha, aniu sei hei kathay cham khang e. Guanglouna bammei gaanvmei twmei kaguayna ruc khou Ravguangc ruina sei tuang timik taanv swloumei sw kan diu twmei hei atuang ravsuai e. Pary dang khatna pa tow e. Kanapu le kapu hei numding khou zay lana tagut rap pi ganv khou, zing kam ramh ram kei ta thena kana hei ramh ping a, pa pa twna kau ranv thau the pi za the. Kummei kang khou kapu ruina kana bantiang sinna tatna bammei kiu, Donald, nang lungning katuak riu, ramh ping riu Donald, Ravguangc nai, anei tanglou nimei bam tei gayna tang pan de, Ravguangc rui khalou pan de twna sana kana tei hei kamei rui sa ta bammei tei kumna chulou howlou pi za the. Ganeimei hei duan manmei bam lani, ntumeipui khat mei tuang chaenglung khou tei taruan guang lana, kamei ni chulou lou pi zaeng khou rui, kamei ruina gaanvmeipu tei sa the, Kapu le, nang rui nang na ta kaduan manna pinga rana bam pi ganv khou, swmna, nang ana ta mi kumhmei tuang khuang ganv khou kadiu tigay bammei hei charynpui ram gay gay ding e twna sa lana, ngana pu tei hei kabiang khou meipui kari kaina rou lana, nang tui khang ping bam tuang, zauc tiu nang pu rui sa ta bammei tei twna sa di ke. Kapu kari daw dammei kiu, hei tei Donald ramh e, George de. Kum tu Donald tho tiki ai de. Kamei kana ta ramh mana karana ta swm ta bam pi za de. Ramh ping riu tu bammei hei, hei na ta ramh mana kamei ping bam pi za e na. Mi tuang pary hei ai palou lana sei, mi tuang topic khou tagut nimei khou hei alungning khou katiuloumei khat hei tabui cho tui tha. Sei hei aniu tuang church kaguay, sei hei aniu tuang gaanvmei kaguay, sei aniu tuang gaanvmei tuang form swna bammei men society kaguay, kadai swna pu kaguay, meic baihmei ruina guang kasiamh dat nimei tei phaeng how mak khe. Kasiamh nimei hei thow rui kasiamh mak cho tui tha. Aniu rui kasiamh mak nga meic baihmei ruina aniu tuang form ta kasiamh dat ni tu ramh. Aniu tuang church ta meic baihmei rui kasiamh dat ni tu ramh mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ruina Jihudimei ruina kaganv khou ryanrana lungc bam pi ganv khou, tingkum 2000 hu thangc Rommei baanc bang khou lungc bam pi ganv khou Messiah guang e tigay ni ki twna kakhanhna bam pi ganv khou, Jisu kalung kei lana, hei e twmei hei kamei rui guangna lianlou kumna, zauc le zauc puan diang a, kamei ruina Ravguangc tuang latkaeng ka hei the twna dinc pat kumna, tingkauh ke hei e twna salou kumna, meic kuam ke hei e twna salou kumna, Ravguangc rui kahawmei ke hei e twna dincna bam kumna, mei tei asei tuang zuk khou, tingkauh thangc ruina Jisu ni, tingkauh thangc rui baanchara khatni kai dat lana, mi tuang society gay thau dat nuh khang, pu guay gay thau dat nuh khang, phuamling gay thau dat nuh khang, kasiamhlouna ro twna kalum bam tei sini, tabui nungc sini, tingkauh thangc ruina kalung kei dat ni tu ramh mak khe. Sei hei aniu kasiamh nimei hei, Ravguangc rui katuang latkaeng tiilou kummei khou le, katuang Bumaengh Jisu Khrista ta lwmlou kummei khou tiiloumei tuang Bumaengh khou tei le twna nganglou lana, aniu tuang society ta, aniu tuang kaikhunc ta, aniu tuang church ta, aniu rui kasiamh datmei ramh mak thu, ramh baihmei chaeng khat sana mak ge. Khat le khat ta katiu karina, zay thau kari datmei twmei hei, tau hei need of the hour the. Poubauhmei Ravguangc zanc khou tau hei mi tei kage nai ra bammei tuang khuang ganv kiu e twmei sei hei, aniu meic guayna chak kaluai dat khang kage nai e. Ai sei meic guayna khou point kathumh padeihna ha, mi tuang pary luan khou tiilouna bammei tuang topic lungc khou raclou nimei tuang e. Ganv khat pu ruina heikumna saloumei khat sana muh makmei tuang nai e. It's no secret that a strong man's ministry leads to a strong church. Pu nunc tuang ministry ta, gaanvmei swmei tuang ministry ta, Ravguangc siamruai swmei tuang taanv tei ranv gut pi ganv khou, mi tuang church tei pumtan naimei tuang church sw puni twmei hei, kamh dat ngam makpui lat di the, suai dat makpui lat di the twmei hei, hylouna naimei tei pa tow e. Kummei thu kum tuang cho, sei hei aniu rui kathay cham nimei kiu, men society gay thau khang kathaymei cho, kiu ramh mak ge. Mei tei thu karuh khou di hei ki, kabangc kai nimei thu tabui cho tu thei, pu kaguay hei Ravguangc rui na aniu khou tiilou kamei tuang gun ga ti ngak lana Ravguangc hym khang lungcloumei akhat akhat sw pi ganv khou hei men society gay khang thu minute khat lungc khou gay kan de. Khwang khat lungc khou gay kan de. Mi tuang society as a whole, organisation kumna function sw bammei tuang society ti gay thau khang na kaphianna bammei tw rui na guang tang ni tu ramh e. Gaanvmei khat swmei Ravguangc rui nang ta kaw paloumei tabui khang kaw palou tu cho twmei ha, mei khou tei kalun thaymei tei rui bam khwan e. Kumna zaeng khou rui, when men are engaged and active in their faith, it positively affects their marriage, families, and communities. Gaanvmei kaguay hei lwmmei tuang taanv khou kaganv rey palana aniu tuang lwmmei tuang taanv khou, Ravguangc tuang siamruai tuang taanv khou sw mak nuh mak ding e twna tagut pi ganv khou hei, nang rui Ravguangc khang kat pana nang tuang lwmmei khang phay ding ding tipna ding a ta ni the tw pat pi ganv khou hei, mi tuang kakau guang nimei tabui cho twmei ganv khou aniu tuang kaikhunc, aniu tuang society, aniu tuang church kaguay ta kakau puni, gay thau puni twmei ha, mipu rui saloumei hei kakhan min kaina kakhan pi ganv khou sumh ding e twna laalou e. Tita kanei tuang kanei ha, mi tuang chapter tei pa kai e tw tha, Paul rui na Crete tuang kaidai khou pastor sw bammei Titus khou katiulou kamei tuang latkaeng e. Mi tuang Bible tei pa kai pi ganv khou ha, tumei nunc tw rui na pui ganvthau nunc twna ni hylou da tuang, puiliau nunc twna ni hylou da tuang, sabuan nunc twna ni hylou da tuang. Tiki gaanvmei tuang area khou guang pi ganv khou mi tuang Bible khou hyloumei hei ganvthau guay, gaanvmei guay twna, puiliau, gaanvmei ganvthau twna sw dat mak kaguayna ta kakam kariuna hyloumei tuang latkaeng e. Ganvthai guay tei mbalau mak khang, kachang sip sip thay khang, kapumc sinriap thay khang, lwmmei khou, nzianmei khou, khatni kading tipmei khou, kalingmei phay ding ding ngam khang nchamlou o. Mei hei Ravguangc tuang latkaeng rui na Crete kaidai khou lungcna bammei, mi tuang phuamling khou bam bammei gaanvmei guay ta mbalau bam tana ni, mi tuang gaanvmei guay ta lwmmei khou lei nzianmei khou laizei nuh makmei nunc sw bam ta ni, mi tuang church khou bam bammei gaanvmei guay tei kachang sip sipmei tuang saruk raw bam ta ni, kapumc sinriap ngam makmei gaanvmei rui gay bam ta ni, Paul rui na Titus khou mi hei nang rui cham nina thi de, gaanvmei guay khou cham nina the, gaanvthai guay khou cham nina the twmei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei ai sei hei meic guayna ma khou phungc pat dat lana dinclou nimei tuang e. Sei aniu tuang church khou katuang lwmmei ta patlouna ta pat kamei le, aniu tuang church ta patlouna ta pat kamei hei survey swna mathang mathang kandih khou kazanc tatmei organisation association nunc rui na survey sw keymei kang khou, tumei sing khang suang gaanvmei sing rui na bu tap tapna church ta taw hei pat the, lwmmei ta pat the twmei taw phu pat rui na, ravkai khou tumei sing rui gay thau the, ravchaptatmei tumei rui gay thau the, huayneymei hei tumei rui gay thau the, Ravguangc latkaeng kathaymei tumei rui gay thau the, society khang lung gutmei tumei rui gay thau the, phuamling khang lung gutmei tumei gay thau the, gaanvmei biak thang ta keyna bam e. Until and unless gaanvmei kaguay hei lwmmei tuang phay ding khou guang ding lana sw mak nuh mak ding the twna thau ding dat ngam mak san thu, aniu tuang church hei deteriorate swmei hei, si keymei hei nai bam tuang di the, khiat dat ngam mak pi la di the. Kalam thu Ravguangc rui na gaanvmei twmei ti hei bai tap tapna kagun kaga hei kauh liangmei khou Ravguangc rui na damclouna kasiamhloumei khou ha, sei hei aniu thei han keyna bammei tui zaeng khou rui cho twmei ha aniu zauc ta khang e. Reymei tuang point khou, the man is the glory of God. Gaanvmei twmei hei Ravguangc hym khang kamei rui damclou tuang e. Ravguangc hym hei aniu khou tiilou e. Reymei Korinth 11 tuang 7 khou, gaanvmei thu Ravguangc ta luina damcloumei khatni Ravguangc hym tiiloupuimei zaeng rui kapy gumlak ni nai, ntumei thu gaanvmei tuang hym lamei e. Mei hei py gummei lam khou taw kathay khang ramh e, ki karuhmei tuang phrase khou tei zauc khou nai. Gaanvmei thu Ravguangc ta luina damcloumei khatni Ravguangc hym phukmei, mei kumhmei tuang baansiam e. Ravguangc tuang hym khang damclou kamei, gaanvmei swmei aniu sei hei Ravguangc hym lungcdauh bam di cho? Ravguangc hym lungcdauh datmei nunc ti sw khang asei hei aniu khou kalam kanei nai. Reymei khou, Ravguangc rui aniu ta diu guangloumei, gaanvmei khat swna damcloumei tuang kaba tei asei hei aniu guay phuk kalau dat patlana, chau kaliu pat dat lana aniu sei hei ramh thayna tagut dat khang kage nai the. Kaneimei khou Poubauhmei Ravguangc ta tiipianna lungh khang kage nai the. Sei hei aniu tuang kandih khou zaengsi liangmei thu Ravguangc rui na zianna kung kadanna damclou kamei tuang gaanvmei kagun naina damclou kamei tuang gaanvmei ti hei kaikhunc khou guang pi kan khou hei kapouc kapey swmei kaguay rui gay thangc tumei gay de. Gaanvmei khang suang twmei tuang spirit rui taw guang the. Tumei rana puan rama twna samei kan khou comment ni kummei tuang comment pat bo tu the. Lungc gay riu, gaanvmei khang suang tumei rui gay the, kalam thu kapouc kanei ta zianmei, kapui kapu ta zianmei, kapui kapu ram ryanra thayloumei mi ta kan sini, tumei nunc thu kapui kapu ta kadum kadanna lungc e, gaanvmei guay hei pi sw khang de, pi rian khaekna tension naina lungh khang de twna meic nunc rui sei hei gay thangc generally aniu sana bammei tuang comment hei tabui sw bi zaeng khou rui mi sa pat tuang cho twmei kan khou hei gaanvmei gay mak ge tw tuang ramh mak ge. Gaanvmei si the tw tuang ramh e, Ravguangc baansiam pang khou tumei tei the gay liangmei gaanvmei gaymei tw tuang ramh e ki, gaanvmei aniu hei Ravguangc rui damclou kamei tuang purpose tei kalun thay makmei, ai rui nang khou ahym tiilou thi de twmei tei kalun thay mak nga lungmei tuang panty khou sei hei tagut bam pi zaeng khou ra mei tuang comment hei pat tuang e. Sei aniu ta meic nunc rui zaucloumei kan khou nang ta rui meic how ni ma, Ravguangc tuang kahaw liangmei thu, Ravguangc maansei guay rui na aniu ta zaucmei kan khou ai twmei ki thow cho twmei how patmei ta ramh makna, nang ta zaucmei kan khou nang ta damcloumeipu ta kalun thay kan diu twmei hei Ravguangc tuang kahawmei na. Ahym nang khou tiiloumei ki tabui cho tu the, nang rui thau ding pi ganv khou, nang rui sa pat pi ganv khou, nang rui kakhan pi ganv khou, nang rui taanc pi ganv khou hei nang ta damcloumei Ravguangc ta kandihmei guay rui kalun thay kan diu twna aniu khou kalun luina katuang hym tiiloumei khou hei aniu talou taloumei bam khou sei hei gay makmei, simei kanganv tangmei, sei aniu tuang society khou kacha kara tisi keyna bammei aniu gaanvmei guay, aniu pu guay khou sei hei mi keyna nai e. Sei aniu mei kakhan key dat khang kage nang ta zaucmei kan khou ana ni kumhmei nai bang khwan ni thi mu ni twna, mei kumhmei nai akhang ni laatow thi mu gay tuang twna kakhan bammei tuang pu ta, kakhan bammei tuang gaanvmei ti sei hei nangniw lungc palou khang, aniu lungc palou khang karam nina re. Sei ai khou hei pastor swna guang dingna bammei alungning khou theology sam tat ni the twna ai kakhan mak khou ai church khou ni raclou kan the, pari luan nai pi zaeng khou ai ra pat dat ni e. Namdulong khou apui rui na pari rana bammei guay ta kingkeymei ganv khou, Pastor Timothy rui guang a pari rana bammei ganv khou apui lungning khou kakhan pat kamei, ana ni kumhmei na khat nai ti mu gay ni tuang, Ravguangc tuang cham dinc ngammei na nai ti gay ni tuang twna mei khan pat re. Kumna cho the akai khou gaanv ruhna khat e alau ha, gaanvmei gaanv charuk, tumei gaanv pungu e. Mi pang khou tei rui na pou khatna sini kumhmei pu cha pat re ti gay ni tuang. It's not about inspiration. Pastor Timothy ta zauna inspire sw tuang mei apui ha. Inspire sw khou tu DC kummei ta zauna inspire swna ai DC sw nuh tuang the tu, sirim ram gay gay ni tuang e na. Mantri mandol nunc ta zauc lana inspire sw nuh tu gay ni tuang e. Lungc gaymei businessman nunc ta zauc lana, ana ni kummei nai de twna kakhat lana sw tuang khwan di gay ni tuang e. Apui tuang lungning tei inspiration ramh e kummei ki, Ravguangc tuang latkaeng tei ngam naina dincna bammei atuang former pastor, Pastor Timothy rui dinc bam pi ganv khou ha, ana ni lungc gaymei lungcsi pi la ramh e. Mi tuang latkaeng dincmei kumna ana ni dinc ngammei ti gay ni tuang twna kakhan pat kamei hei tabui cho tu the, kazauh khou ta, katuang latkaeng khou tei, katuang gun tei zaucmei ganv khou Ravguangc hym lungclian bam ti pi zaeng khou ana ni meic kummei nai ti gay ni tuang. Sei hei aniu ta zaucmei ganv khou ha, kaigeylou ning khou bam bammei tumei nunc, gaanvmei nunc ramhmei tu tei, ganvsw ganvthau nunc, alau nunc zaucmei ganv khou, ana ni meic kummei pou sa pat re ti mu, meic kummei pou khat rui laatow ti mu twna zauc nuhmei tuang gun khou ti sei hei aniu lungclou bam di cho twmei ha, aniu ryanrana sei hei kakhan kai dang ge nai na. Gay thangc aniu ta zaucmei ganv khou ha, pui nunc discourage sw e. Pu nunc hei lungning han e. Pui nunc hei lungning han e. Na guay lungning han e. Ganvthau nunc aniu ta zauc lana, as, kummei na mu ni twna sei hei pui sw pui huayna nang tu mapuan parap tu khou rui na bang kai khou tei swluailou kham tuang di gay ni tuang. Nang mu thei rap mari sam de the twna kakhan bammei pu nunc, chabuan nunc, gaanv nunc, gaanvmei twmei sei mpeyna nai. Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou hylouna naimei katuang hymei aniu khou tiilou tuang e the. Sei hei aniu tuang society khou tumei hei charin param kau de the. Charen pi ram gay di the, tumei rui kandih sinmei khou gaymei mpeyna nai the, tumei rui na office guang pam pui ganv khou gaymei mpeyna nai the, niamh kei ngam e, naplai galai kaina suangclou ta lana, saekmei daihmei ta kaina kasu dat ngammei tuang level khou sei hei, tumei kaguay ha, kandih sinmei gaanvmei khang suang tumei rui sinna bammei hei, chu tap tap gay tap tapna bam bammei khou hei, sei aniu meic guayna kakhan kai datnamei hei, tabui cho twmei kang khou, Ravguangc kiu tumei guay ti ha, kalang khat swna zay kauhlou bam lan thina cho. Rav ta thaymei pui guay ti hei Ravguangc na kakhaeng tap twna gaymei guay ta kapan pat lan thina cho twmei kakhan minna khan kai bi kang ramh e. Ravguangc na gaanvmei, nang khou atuang hym tiilou e de. Sumna kha level tei aniu han kei ta ne. Ravguangc rui tiiloumei tuang level khou tei aniu han kei the. Atuang doctoral studies a, D.Min chammei hei, Doctor of Ministry cham keimei hei, 5 years lai, 2018 khou rui na 2023 kaina training hei tat kei. Mi tuang training tat keimei khou, tingkum 5 tat keimei khou thesis hy the. Thesis hymei kang khou hei, nsaimeipu khat hei hi sui hak the, katuang testimony, katuang thesis tei lou guangna zauc rammei kang oja guay rui, gay ding the, gay ding the tw bam ngam the. Mei khou tei runners up ta bammei atuang ta bam tuang. Ahei kathei lay chamei bam tei ki ku ngam mak khe. Kaniw rui thu mei thang de comment de, pura positive swmei tina bam the. Kummei ki graduation ta, luai sui luai gay mak kamei thak kan the. Katuang thesis tei ni kazauh mak khe, convocation kazauh mak khe. Kummei kang khou ha, mei tuang thesis gay liangmei thow ta kapa pa, runners up tei kapa tha. Kum tei nang convocation tuang speech nang tii tho tw lana, $200 si gift tii the, certificate tii the. Alungning khou hei meic guayna rui zauc the, thesis hi sui liangmei pu the tu e, katuang thesis tei first la the twna chu zauc bam the ki. Alungning khou kakhan patmei ha, ai first hei hian ku dat twna, mipu di khang suang hei twna la tu ramei ki. First bammeipu ta kazauh ta mak khe na second pu e first la tuang e na si. Sei hei aniu rui zaucna bammei khou hei, tumei guay rui gay hapna bam bammei ha. Tabui sw tan cho tu thei tumei aniu chung tap tap ta tap ta tuang rana ramei. Sei hei aniu gaanvmei nunc nei Ravguangc aniu khou tiiloumei tuang gun ta kalun thay mak nga Ravguangc khou rui du pat ti bi zaeng khou rui na second bammei nunc ramei tei kabangc bammei guay tei rui karuh pakuna taw thu kaniw guay rui na kaguayna salay thaumei kang khou hei aniu kum tuang pat ta. Sei aniu rana mi kakhan kai dang gen nai the, tumei guay ta ai nim bin pala ramei. Ravguangc tuang latkaeng hylouna naimei tei sa bam tuang e. Ravguangc rui damcloumei tumei gaanvmei khatna de, kummei ki katuang responsibility ti tho. Ravguangc rui gaanvmei khou ahym nang khou tiilou e de twmei hei katuang thanmei latkaeng e sei hei aniu mei kakhan kai dat khang kage nai. Aniu tuang panty Ravguangc ta tipian bam dai. Ravguangc rui diu guangloumei tuang purpose katei lungc bam dai. Alice in Wonderland twmei hei taw ganv thu zaucna dat mak kummei ki ai alaumei bammei ganv khou TV tuang series khou, serial khou, Alice in Wonderland twna Alice twmei pui hei sarin karam gay gaymei ngak sak sakmei kandih khou, khouringh ta san lala kasu nuhmei kandih khou kata bamlou the. Kummei ganv khou Alice hei guang the, kamang kummei, ngiauna daihmei, kamang zi daihmei kummei guang the. Kummei rui than the, ai tatlou nimei bam tabui thangc cho twna than pi kang khou, mi khouringh ta rui salou datmei hei, nang tangclou ni pi bam thei layna nang tat khang de. Nang tangclou ni pi bam thei layna nang rui saeng tei tat khang de. Nang tangclou ni pi bam kha tabui thangc cho sa ti ke. Ai tangclou ni pi bam kummei tu tuang nai thuy mak ki, ai taw tatlou nimei tabui thangc cho na than bam pi la de twna sa twna mi khouringh rui sa khang kum sa bo tu the. Nang tangclou ni pi bam thaymei tei tu thu, tani tanimei twn de tat ti do. Sei hei aniu pu nunc, gaanvmei nunc ha, aniu purposeless khou taw aniu lungcna bam e. Ravguangc rui aniu ta kasiamhloumei kum kasiamhlou cho twmei kabah thay dat thuy mak aniu bam bam e. Ai Imphal tuang luan khou sa parei tu tha. Aniu taw Imphal Lamphel khou kei tei cinema hall kanei naimei twn the. Hall akhat khou thu taimei nunc rui ravkai kuna bammei ta ai sarulou e. Taw rih patmei ganv khou rui kum bam da cho thay mak ne. Meic rammei tuang kandih khou parei tei cinema hall guan the church ta. Church tei bar guan bam the, church tei shopping mall guan bam the twna sa bammei ki. Zan kha Calcutta khou aniu meeting nai bi ganv khou, atuang field swna Imphal hei nang ni report ti o twna sana. Imphal twna sa bammei tuang kandih ha, cinema hall meic rammei bam thu church cinema hall guan bammei ki. Cinema hall church guan bammei bam nai e. Mahabali twna thualoumei bam ha, khouringh ta kalumna bammei bam, zauc ta kalumna bammei bam. Mahabali twmei bam hei sei hei Mahabali Baptist Church twna thualouna bam e. Hindumei guay khang Mahabali twmei zanc hei kadat datmei, kauhlengmei zanc ni ki Mahabali Baptist Church thualouna bam e. Meic kumhmei tuang kandih swna bam e twna meic zaeng gayna rana bammei tuang e tiki thu. Sei hei aniu RBCC lungc khou thu aniu tuang ravkai tuang percentage hei Ravguangc siamruai swmei tuang percentage hei, society kasiamh thaumei tuang percentage hei, gaanvmei guay guang dat tang mak khe. Bammei khou sa kei the, gaanvmei khou chak lana bam the. Zuar sanamei khou tu the, gaanvmei khou bam bam the. Kalam chatsimei khou tu the, gaanvmei khou bam the. Agay agi, abai adawna bammei tu the, gaanvmei khou bam the. Ravguangc hym khang lungclou nimei tei sei aniu lungclou mak bammei ha. Aniu suai e, kalam thu Ravguangc rui aniu ti hei kahym khang damclou tuang e. Nang ta meic rammei rui zauhmei kan khou, Ravguangc hym khang damclou tu ding e ta nang ta zauc palou bam di cho twmei aniu zauh ke nai. Number two khou, the man is a leader. Gaanvmei hei kapy swna chaengzaypou sw khang Ravguangc rui kapahlou tu e. Ephesiamei 5 tuang 23, 24 khou, Khrista hei kamei rui kan paloumei kapumc phuamling tuang py swmei kumcna, gaanv hei ni now tuang py e. Hei zaeng rui phuamling rui Khrista bangc bammei kumcna, now rui ni kalam katana khou gaanv bangc bam nina e. Gaanv hei ni now tuang py e, tabui zaeng khou rui kan paloumei kapumc tuang phuamling Khrista rui kapy swmei kumcna, aniu kaguay hei kapy swna bam khang, leaders swna bam khang, aniu ta sei hei Ravguangc rui kapah palou tu e. Mi tuang leaders swna bammei ki tabui cho tw thei, kai khou guang lana, kasau kabau lana, ganvzaeng khou rui, napzaeng khou rui guangna kadaeng bammei ta ramh e. Ki nang ta kapy swna kapah paloumei khou, be a protector and be a provider. Titu tizanglou ngammei, kage naimei phungc guanglou ngammei, nang kai kaikhunc ta sinriap ngammei tei sei hei, gaanvmei nunc aniu sw dat khang kage nai. Kadak dak thu aniu tuang lungning khou hei, aniu kaikhunc khou guangna leaders sw nimei hei pastor ta ninglou ramei ganv nai. Kadak dak thu aniu tuang tampy twna kasiamh parap twmei khou hei nowpu swna lungc kan e tw tha. Aniu tuang tampy swna nowpu swna lungc bam sini, kapouh rui na kaina chaengzay dat khang aniu kakhatlou ramei ganv nai. Ki Ravguangc tuang latkaeng theilayna nowpu swna lungc kan e tw ti thu, mi tuang tampy khou tei kapy swna zayna bam namei tuang leaders kiu thow cho tw the, gaanvmei nang khou thi de, ai rui tiiloumei twmei hei Ravguangc rui tiilou the. Kumbei kan khou mi tuang leaders swna zayna bam namei kiu kum khang tw the, mi tuang kaikhunc tuang bumaengc panty khou sisuaimei guang mak khang, kaikhunc khou zakmei pat mak khang, kaikhunc khou khamnammei pat mak khang, kaikhunc ni tu khang zang khang naina lungh khang twmei khou samraeng swna swmei phaan khang, aniu kaikhunc khou guang dat lana, sei pu peyna kanow ta torture swna bammei, pu peyna sei guang dat lana kanac nunc ta torture swna bammei, rayna bam bammei, apu theic khammei ti gay ni tuang, aganv maekmei akhang tu zu zu puni heina lungcna bammei kaikhunc peyna nai. Ravguangc rui sei hei aniu ti hei leaders khat swna lungh khang kamei rui kapah paloumei khou tei nang kai kaikhunc ta sei sinriap ngammei pu nunc tei sw bam di cho. Sei thiammeipu tuang force si ranv the ni tuang kaikhunc khou. Seitaan tuang force si ranv the. Sei hei pastor kapy swna bam bammei, leaders nunc bam bammei kaguay chaengzaypou swna mata khat mi tuang phuamling khou zauna bam pla de kummei ki, nang kai na pu nei kakhou, nang tuang kaikhunc khou kapy tei pastor rui guang ding nuhmei. Pastor the lauziu gaengpou twna Ravguangc rui kapahloumei khou zayna bam de ki, nang kai nei kakhou thow tei leader swna kapy sw khang cho tw the, nang kai nei kakhou gaanvmei nang khou Ravguangc rui mi tiilou tuang de. Mi tuang kapy nang rui sw bam nimei phaan tei nang ba pi zaeng khou rui, pastor rui nang phaan guang dungc lana, nang now le nang na nunc ta zay ni twna zay pi ganv khou adih kam kha gayna zay palou ngam ni. Ravguangc rui tiilou kummei tuang kaikhunc khou kapy swna phungc bam khang tiiloumei responsibility gaymei nang khou. Pu nang khou mi tuang responsibility lou tuang e. Pastor ta chumna kha, nang khou chumna kha khaploumei tuang supplement sw bam kum tuang de. Meic guayna khang bumaengc tuang taktu takzang titu bam pla de. Syan khou sa pu, lungluan khou sa pu, lungc kei nimei tuang thiriak khou sa pu, protection mi tuang kaikhunc ta guna bam nimei thu, pu swmei, nang khou mi hei Ravguangc rui tiilou tuang. Mi tuang ngam ta kalum thayna sei hei, aniu chaengzay khang mpeyna kha kage nai the. Sei aniu tuang kaikhunc nunc pali palana lungcna bammei ha, kadak dak thu now nunc swsi tana de, na nunc swsi tana de twna mpeyna khamna bammei ki, kadak dak thu Ravguangc rui zauc bammei tuang mikphaeng thu bai tap ta bam nung de. Ravguangc rui zauc namei ta pu, nang, nang now ta, nang na ta zay sui o, gu o tiki tabui khang nang zay sui mak tuang twmei hei Ravguangc rui sa kan ni de. Zauczang makmei tei nuh the, meic gaymei leaders di the, kapy di the twna samei tei ramh e, balau makmei tei kapy di the twna sa tei ramh e, zauczang mak bam nuh de, balau mak bam nuh de, family worship sw bam nuh de. Tiki thu nang tuang kaikhunc khou guang nimei thei hu ta singak nimei, hu mun pana nang rui na kum nina de twna zay nimei hei nang e. Sa bammei now tuang advice laaleu tw ramh e, taw sa bammei. Ramhlam kaguayna khou bumaengc khou ni nang na chaengzay ngammei sw ne. Lungluan khou ni nang rui chaengzay ngammei sw ni. Now le na ta khun khou zay kei khang lungc bammei tuang pu nunc di khat san sw nuh e. Now le na ta tiizaklou khang lungc patmei tuang gaanvmei di khat san sw nuh e. Ravguangc rui nang kapi e twna aniu khou tii tuang. Meic kumhmei tuang gun aniu khou sei tiiloumei khou, kalun thay mak nga lungcna bammei gaanvmei nunc aniu ta Ravguangc rui guang dana latzan sw pi kan khou thu, sarinmei tuang latzan, nang khou tiilou kamei tuang responsibility daih pi zaeng khou rui, privilege daih pi zaeng khou rui, Ravguangc tuang latzan ni aniu ruc khou ranv puni e. Ravguangc hym phungmei aniu e. Kapi sw tho twna sinloumei aniu e. Sei hei aniu tuang kaikhunc mpeyna khou zauc kei tiu. Kaikhunc khou tumei rui kaikhunc pung e. Syan khou sa tho, now nuh ra. Na nunc tuang school fees lam sa tho, now ra. Peisuai pheyban sa tho, now ra. Aniu hei kaikhunc khou management nganvna zauc kei ta tang ngam mak ma. Chumna kha guang lana syan saek sinlou kan the, nuh the twna tatna bammei. Meic baihmeipu rui na anow ta kum bam bo, ana nunc ta kumhmei thiak khou kadak bam bo, kumhmei thiak khou tan bam bo, ravsic rui taanv swlou twna anow tuang lungning ti kading tipna ding bam di ni lwmmei khou, ramh mana kangak bam tuang ni lwmmei khou tip ngam mak bam tuang ni, ana tuang panty ti tip bam tuang ni, tip mak bam tuang ni twmei kaguay hei aniu sei zauc kei dat ngam mak khe, sei kakhan zauc the. Children Day guang pan the, Sunday school tuang ramhmei thei program guang pan the. Ngana ta memory verse pacham khang guang bi kang khou, kaikhunc khou ngana khang memory verse pachamlou bammei kiu, kaganv rui pachamlou bam gay tuang ni, kanow rui pachamlou bam gay tuang gay tha. Percentage kakhua rui tei kana nunc ta chamloumei, lu chamloumei, lat chamloumei, Ravguangc tuang latkaeng gaymei chamloumei, lam chamloumei khou gay, now rui gay thangc sw puni. Gay thangc gaanvmei mi swmei. Hu khou na sana duang khou lana cham bammei tei kumna sw bo. Gay thangc ai lu swan pa ngam makmei zakna kana rui sw bam gang khou, kampui rui guang a pam lana lu bam the, swan thu, swan thu, swan thu twna zay bam tuang ai gaanvmei rui guang lana, lu nang pu khou bam e de, nang pu khou bam e, nang khat chana ping riu bung, nang swan pru, nang pa pru twna guangna katiu bammei gaanvmei hei mpeyna raw e. Sei hei, mi kumhmei kai nganvmei khou nganvna, aniu sei hei kakhan kai dat ge nai. Kathumhmei khou, the man is a teacher. Ephesiamei 6 tuang 4 khou, pu thiu, nangniw nac nunc lung tiipuamclou riu, mi phaan tei ncham cheilouna Poubauhmei khou makuat thau. Pu thiu, nangniw nac nunc lung tiipuamclou riu, mi phaan tei ncham cheilouna Poubauhmei khou makuat thau o. Ravguangc tuang latkaeng rui katiuna bammei tabui cho tw the, aniu pu guay tei be a mentor and be a role model. Chaengzaylou ngammei, chamlou ngammei pu tei aniu ta sw khang, dinhpouc sw khang Ravguangc rui na aniu khou mi tuang responsibility tiilou the. Alau khat nai pi za e, kapui daeng khou guangna mei rui sa pi za the, aniu maansei na hei kumhmei thiak khou kahow thau tuang cho, maansei hei kumhmei thiak khou lungc thau tuang cho, thay ni pi zaeng khou rui. Mei rui guang ama le, tell me the origin of human being twna. Gaanvmei maansei twmei hei kumh khou thau tuang cho, dinclou na ro twna sa twna. Kapui hei neihla lang a kana ta puat lana khou kanaeng khou tidungclou lana, lu nang abung nang khat chana lungning katuak da rui tho ai salou puni. Ravguangc rui na tumei khatni gaanvmei khat ta damclou the, kumna kanei hei nowpu sw lungc the, ngana mpeyna sa pat the, khou tei rui mathang, mathang, mathang swna aniu lungc guang tuang the, aniu hei Ravguangc tuang baansiam e twna salou twna. Neihlana, maansei swmei ai hei Ravguangc tuang baansiam e twmei azaeng gay the twna kamei kakhan de, kapu khou rui confirm sw ni tuang. Tingzin ni kapu guang na the tu e. Guangna khou pa ai na khou lat khatna than ni e na pat twna. Kum tuang cho than tho bang tu tiki. Pa maansei hei kumh khou tuang dai. Tell me the origin of human being twna sa ta gay the, kum de khou guang dungc thu si twna kanaeng khou tidungclou lana. Thaylou nimei khou thu evolution theory ti nang thay na the, nang school khou cham bammei ta. Aniu guay mit, mit, mitna guali guang tuang e. Kaganv kha khou aniu zauc e, kumna aniu zauc khou rui maansei chaguan bat tuang e twna sa khou ngana hei confuse sw the. Mei guangna the ama, nang rui thu aniu Ravguangc baansiam e tu, apu rui thu aniu zauc khou rui guan pat tuang de tu twna sa tiki kapui rui samei. Kumna sa bam tiki, abung nang khat chan tension nai de rui tho. Ai rui sa bammei thu akai riang rui guay lam sa bam twna, nang pu tei kakai riang rui lam sa bam khang de. Nang pu tei kakai riang rui lam sa bam khang de. Ravguangc rui sei aniu ta dinhpouc khang kaphalou tu de. Sei aniu ta chaengzaipouc khang Ravguangc rui aniu kaikhunc khou, na guay ta nang kasiam thau de, kaikhunc hei nang kasiam thau de twna dinclou pi ganv khou, aniu guay hei mentor sw dat ngam mak khe. Mentor tuang role tabui cho tw tei guide swna ci, khou tei kum e ci, khou tei kum ci, khou tei kum ci twna salou ngammei e. Ganv kha khou pu ta ni pary raclou o twna sa tha. amuk nga kai pari raclou e. Kummei amuk nga kai tuang pari raclou tan tan hei kum tan taw pha ai amu dat mak khe. Lu phou salou e ne. Amuk nga nui ni khou rui kaguang riang nui ta ge twna salou pui ne. Mi pari khat sa mu dat ngam mak tuang. Apu rui mei tei Jisu dui ru khou tatmei tuang pari kummei tei raclou tei gay tuang. Bible phak pat re tu thei thanmei lu chang ru khou tuang pari tei rana phak bam ta apui rui saekna khat tu sa kan e. Nang ni Bible bam baihmei khe ni cho. Rav kalum pei sik thanmei lu chang ru tuang pari rana sw bam tho. Twna apui rui chamlou kummei nai e. Sei aniu pu nunc, aniu nac nunc ta spiritual guidance tii dat ngam mak khe ne. Lungmei tuang luan khou kumna lungc ni nai twmei sa dat ngam mak khe. Sakiu sakhei lam khou aniu dinc dat ngam mak khe kalam thu. Aniu hei mi tuang luan khou fail sw the, pu nunc, gaanvmei nunc. Sei aniu role model sw khang kage nai e. Aniu hei sei ha, aniu tuang panty khou aniu rui na lunglian patmei tei rui aniu nac nunc ta kasiamh thau khang mpeyna kage nai e ki. Mei khou tei ni aniu sei hei fail sw the. Sei aniu meic guayna kakhan kei khang kage nai. Ravguangc hu khou gaanvmei khat swna nang kumna lungclou bam tuang cho ta aniu tuang tampy khou fail sw the twmei kang khou, suai the twmei kang khou hei thaylou nimei khat thu, Ravguangc rui na, na guay lamhianmei nac nunc na taramh e, latzan sw nimei. Ravguangc rui latzan sw nimei pu nunc aniu ta suai mak Ravguangc rui latzan sw puni. Kum tipui zaeng khou rui na phuamling tuang pastor swmei thu, phuamling tuang leader swmei thu, katuang category khou, katuang qualification zaumei ganv khou kakai kaikhunc ta kamei rui sin ngammei nunc di sw ni nai twna hylou bammei tabui sw tan cho tw thei, gaanvmei khat swmei tuang gun hei Ravguangc rui katat tana tiiloupui zaeng khou rui mi tuang tampy ta nang rui na control swna gay nimei khou Ravguangc hym khang zayloumei twmei hei aniu tuang thau e na se. Sei aniu mei khou tei peyna phay sui the. Kalummei dam chana thau ding asang peyna kung the aniu. Prayer points aniu ni sa pa ngam mak khe. Aniu thau ding lan aniu now khang aniu rav kalum ngam mak khe. Aniu nac nunc khang aniu rav kalum ngam mak khe. Aniu rui aniu nac nunc ta zaylouna bammei twmei, bumaengh biak thangc zay dat ngam makmei tuang panty khou tei sei aniu lungcna bammei khou, pu nunc kaguay, gaanvmei kaguay ta sei appeal sw nimei tuang. Men society gay khang twmei ha, church tuang tamhmei ramhmei. Church tuang tamhmei thu gaanvmei twmei kaguay gay khang twmei. Gaanvmei twmei kaguay gay kan e tw tei thu, men society thu sa rio, church twmei hei charyn ram gay gay puni. Aniu tuang dinglou nimei bam khou tei sei aniu guang ding han dat lana, Ravguangc tuang siamruai tei sei sw thau dat khang kage nai the. Mi tuang sw thau nimei tuang taanv khou hei karan karana tuap tii lana, society kariu mak nga, latpiu mak nga, kamei kamei rui duang gaymei lang ata duang lana kaning ta bammei tu ra, tabui nungc sana gay dat ngam ni tu ra mak ge. Sei aniu meic guayna thaylou khang mi tuang point aniu zauclou khou, mei hei kalingmei tuang e. Kumna salou e, it is crucially important to carefully choose who we brush up against. Aniu rui sei hei duangna khiat kariu tana bammei, aniu tuang duang nunc tei gaanvmei nunc, mei nunc tei nang ta zay thaulou ngam nimei nunc ni, nang ta khun khou zay keylou nimei nunc cho twmei ha, sei aniu zauc dat khang kage nai the. Kalam thu tan rui tan ta karumei kumna, karu tumei kumna, aniu khat le khat ta karu tuk ni de twna sana bammei khou hei, aniu rui duang bammei pu nunc, aniu tuang pam nunc ha, gaanvmei aniu tuang pam nunc hei, aniu tuang bumaengh tii kalualou ngammei, spiritual upliftment tii ngammei gaanvmei nunc ta aniu sei hei duang bam di cho twmei ha, aniu sei hei zauc dat khang kage nai. Sei church khou aniu meic guayna kage nai. Gaanvmei twmei guay kage nai. Sei aniu tuang role hei aniu guang sin dat khang kage nai. Sei nang kazauh mana mi tuang society gay ngam ni tu ramhmei. Sei nang kazauh mana aniu tuang kandih gay ngam ni tu ramhmei. Nang kazauh mana aniu tuang kaikhunc gay ngam ni tu ramhmei. Nowpu kanei kakhou gay kho tw puni, gaanvmei nang khou nai de. Na gay kho puni, aniu gaanvmei khou nai de. Ramh kaguayna, reyliangmei khou, Ravguangc hym khou, aniu sei hei lungclou khang kage nai. Aniu guay hei Ravguangc rui sinlou kummei saengzay pou swmei khou tei sei aniu tagut khang kage nai. Ravguangc rui sinlou kummei dinhpouc tuang ngam tei sei aniu lana tagut khang kage nai. Kummei tu tha, aniu tuang kaikhunc nunc gay puni, aniu tuang society gay puni. Mi khang hei aniu pam kage nai e. Meic gaymei ravchaptatmei pam nunc kage nai the. Mi hei sei aniu sw kho, aniu pammei nunc khang meic gaymei pam sw kho. Sei hei aniu khang pam gaymei kage naina aniu sap kariu lana, swtuk kari lana, bumaengh khang saeng ringh thaumei tei sw kho twna guanglouna bammei kaguayna ta Khrista zanc khou karianpui tuang the. Ravguangc suaihiam gayna laatowmei sw di. Amen.